so welcome back to my channel. So hari ini aku bakalan bikin marshmallow squishy collection. Dan sorry I kayak jarang bikin video sekarang guys ya. By the way, squishy marshmallow aku cuma dikit, cuma aku emang lagi suka banget sama marshmallow, jadi aku mau kasih lihat kalian. So ya, langsung kita mulai. Jadi pertama aku punya s'mores marshmallow. Ini yang boynya. Sorry by the way for the background noise ya. Ini licensingnya. Next ada marshmallow s'mores yang girl. Dan itu aku repacknya berantakan banget. Ini 2018. Next aku punya kayaknya ini marshmallow squishy paling rare, or I nggak tahu sih, tapi aku punya ini ghost marshmallow dan dia glow in the dark gitu guys. Ini dari 2017. Sorry banget kalau lightingnya nggak gitu bagus gitu. Dan I pengen usahain biar my video kayak lebih bagus gitu sih ya. Terus aku punya ini marshmallow donut. Ini aku crisp banget pakai packagingnya karena I suka banget sama packagingnya gitu guys. Next aku punya marshmallow donut tapi yang girl. Packagingnya juga tentunya sama aja guys. Next aku punya marshmallow baby, ini yang girl juga. Yang ini tuh nggak gitu slow, tapi dia hard and kayak nggak slow banget, tapi tetap super cute kan guys. Next aku punya marshmallow baby yang boy gini guys. Yang ini tuh aku dapetnya soft and slow, yang baby cowok. So yaps. Terus aku punya ini tuh marshmallow favorit aku kedua. Ini yang cewek. Aku nggak tahu ini yang paling limited edition or whatever, tapi kayaknya sih ini kayak lumayan rare gitu lah ya, lumayan, tapi ini tuh aku repacknya juga pakai packagingnya dan dia kecil banget comparing sama marshmallow yang lain gitu. Ini kayak beda gitu loh guys. Squish again. This is my favorite sih. Tapi yang cowok aku gak kedapetan karena itu kayak yang cowok tuh udah rare banget itu loh guys. Next aku punya ini fat marshmallow, ini yang girlnya. Mereka semua wanginya enak banget guys. Dan kalau misalnya kalian punya squishy marshmallow for trade, jangan lupa DM aku dan aku bakal taruh Instagram aku di sini. Jangan lupa follow karena ya itu salah satu rule untuk grand giveaway aku untuk 20.000 subscriber. Betul, thank you so much untuk 18.000 subscriber. Thank you so much guys. So yeah. Next aku punya yang boynya. Oh ya guys, BTW I'm so sorry aku bilang so ya terus kata my friends, itu kinda like annoying gitu, tapi nggak apa-apa lah ya. Sekarang kita ke yang jumbo marshmallow-nya. Ini yang original marshmallow, ini yang cowok. By the way, aku lupa mau ngomong apa. Oh ya, by the way, kalau misalnya kalian lihat aku kayak di video-video aku kalem banget. Kalau kalian nggak tahu kalau aku di sekolah, aku nggak tahu malu anaknya guys. Kalau misalnya kalian mau lihat kelakuan aku di sekolah kayak aslinya gitu gimana, ya udah like aja video ini. Kalau video ini tembus 250 like, aku bakalan bikin video pakai kegilaan aku, ya udah gitulah ya. So ya. Next aku punya ini angel marshmallow, ini terbaru. Nah ini salah satu haul aku guys karena ini gak ada di video haul aku. Ini tuh matanya kayak hati gitu, terus ini ada cheeksnya, ini bentuknya tuh sayap.
Ini udah crumpled semua, cause aku squish terus. So ya. Soya, why do I keep saying soya? Oke. Next ada yang angel marshmallow, ini yang cowok, bintang tuh katanya. Makanya gitu deh guys, pokoknya nggak bakal bilang soya lagi. Baru bilang. Squishy terakhir, marshmallow aku yang terakhir. I know marshmallow aku nggak gitu banyak, tapi ya udah lah ya. Aku punya marshmallow 14. Ding ding dereng, teng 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 teng. Itu backgroundnya Avengers, ya udah lah ya. Ini tuh slow banget. Ini aku beli dari kawaii.squishy.ind. Aku tuh beli waktu itu, aku lupa berapa, tapi sekarang ada Ramadan sale dan ini cuma 100.000. Sedih aku, ya udahlah. Ini my favorite to squish ya, untuk di squish. Tapi not my favorite banget sih. Tuh. Dan ini tuh kayak baru bangun tidur sejam yang lalu gitu. Aku aja belum mandi guys. Tahu aku jorok ya. Udah lah ya. Ini 2017 licensingnya. So ya, itu aja, segitu aja untuk video aku kali ini. Kalau misalnya kalian suka, jangan lupa di like ya. Kalau nggak like, nggak tahu aku apain. Dan jangan lupa untuk subscribe, karena subscribe itu gratis. So yeah, thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share, subscribe. Okay, bye bye.